constituency committee tum ban chapatir pi ponsi tini la bangso me theng tom rally bang tum deng pono tak megbia thoi era gaungan tum dam pono la si la bangso theng tom rally torchlight rally tum paduna kok the bangela hello ningkan sirket BJP atum a failure a kiun e a ketek the a ke plang play join si pini tum me theng tom rally don nang kok la pen la ke tum dak lang pher constituency chot kalilo Kupli constituency long tangalo, Bithung constituency tangalo, Parnisi, Nomati constituency tangalo, Piningwe lang perlo, constituency kora trok long stamila bang somi theng tomarili bang dum pedo ponji, BJP atuma felar akiun e, architect he la bang so lama bangke, kar biang long arat pain dum pachiniji, la pen non ankele assembly election, upcoming 2026 MLA election, legislative assembly election bangke, BJP aphan, ili tum vote kipi panahok du nangelo, vote pak tapi nangelo, VGR bangke la tum election aprang la tum eviction claim ahelo, eviction pen election judde sitamila tum claim telo claim hai helo, la pen asona taxi article 244A autonomous state ili tum bom lo Jeli tum MP tame dolo MLA dolo latum a failure ke halo article 244 a bill bang house along pon thekthedal lasi non ankele je election MLA election punon lapen mo MEC election hositame BJP afan parem thor thek bolo tangte itum autonomous state a bill tame parliament nong pale dun thelo lapen VGR long tame ilitum KB keche Bihar ban ke bang tum bhan Bangladesh ban ke bang tum bhan ke litum eviction claim thelo lasi amut pialam ke hello election abangke BJP han parem back nangpo BJP han parem thor the polotang te APHLC tum phanjong si MLA pahai dunde ba council tamil tum pahai dunde council election pahai dunde polotang te eviction ta claim thakde rapo kedam tang voter list di paragraph 2 sub paragraph 7 along ilitum council autonomous council election aphan itum voter list kimi salam nai boke CM tuliram rong hang do bom hosila bangsol high court pen alam rai na palilo mati di halake congress na dobam hutan sita non hala so congress tong ke do tum si non ako BJP long sita me MP nang man no MLA nang man no MSC nang man no CM nang man no kente non na claim na kente hala sut ke congress hot pulo no non BJP people claim kente lasi ake chok chike homan no national party pangel tum parem det de polo dangte dak regional party APHLC aphanjung si tum pahai hetti ke bangke voter list ame salam unelo VGR bename latum eviction claim kelo autonomous state article 244A tame lage one thelo jong si article 244A jong si latum one that one pulotang ni cipak lang hoy non MLA election apra jong si one un e pulotang te karbiang longara ratum nang suma vote epak ta palang durino epak ta BJP aphan vote pipen papahai durino lahelo ni tu ni PHLC benake mangke jasemet de bangel itu non litum central committee executive meeting do lang executive meeting do that a PC non la alliance ba alliance le po alam tini klangji lapen non amat ke hala congress unta bang amen cepak lang bom lo ke lapen dak IPHLC unta men pak lang bom lo je la si thurji bu bang hendi setami la ke final kali la final ilitum talks do lang central executive meeting do lang hala so PC ilitum final result bang pak langji la penangan sosial media la bang kene tumke resolution ke tang lo dak constituency sirkep do resolution ke teng pamelo dak bang eneli phanse amene place lo apen hawar ke hat LC lo bang eli tumke dak bang theng thiblo dak bang ke APHLC bang se thurpo dak la hello alliance non alliance ne no dak ke APHLC lo APHLC ke ni der lo